Llwybr arfordir Llŷn. Ar bnawn pan nad oes dim i'w wneud, pan mae rhai'n honni er mwyn yr heip, nad oes gen ti a dy deip ddim byd i'w ddweud. Pan mae'r bonkers a'r byddar yn bigitian ar dall, a neb yn y wlad yn siarad sens. Mae'n bryd camu dros ffens, a rhoi un droed o flaen y llall. Porth Meudwy. Roedd unwaith y ddyn a oedd am blannu gwinllan yn Llŷn. Nid da ganddo fewnforio. Roedd ganddo lethr a wynebau'r de, ac awydd yn ei galon i wneud pethau drosto'i hun. Doedd blas poteli tramor ddim yn plesio. Llyncu balchder oedd llywcio gwydreidiau o wledydd pell. Ond nid gwell, plannu'n annibynnol, meithrin ein grawnwin ni ein hunain, ei gwasgu gartref, ac eplesur sydd yn win cynhenid. Gosododd ei ddôl a gofal gŵr a ddarllenodd lyfrau am y pwnc. Rhoi ffensys a gwifrau i gynnal canghennau cyn plannu'r prennau mewn pridd nad oedd eisiau gwybod. I dderbyn haul gwan anfynych a hyrddiadau hallt awel y môr. Gwnaeth hyn oll. Treulio pnawniau hir yn tocio a bysedd cochion. Cyn gweld y gwinwydd yn cynhyrchu siomiau sur, er bod Albarino a Tokai a Sauvignon a Liebfraumilch a Chateauneuf de Pape i gyd dan 10 punt yn Lidl. Castellmarch. Mae clustia march gan march ap Meirchion. Pwy fi'n bregliach wrth y brwyn? Diolch, mêt, am ddeud y blincin amlwg. Pam arall fyddai o'n torri i wallt fel hyn? Doedd yr enw ddim yn gliw. Roeddan ni'n gwybod, ac ynta'n gwybod yn bod ni'n gwybod, a phawb yn ddigon bodlon deud dim byd. Rwan, rhaid ffugio syndod a chuddio embaras a cheisio peidio â sbio ar ochrau ben. Pan mae'r prognosis mor amlwg a gwaed mewn piso, calla dawo. Pan fydda'r gwir yn suro swper, taweler. Pan nad oes gwahaniaeth y gall neb ei wneud, paid â deud. Uwchmynydd. Annwyl haneswyr fory. Nid yn sgil dyletswydd i gofnodi diwedd hil, dwi'n sgwennu hyn i gyd. Dydy o'n ddim ond sbîl, un sy'n sbio'n chwil i lawr clogwyn ym mhen draw'r byd.